Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Fika pamalo pamene panachitikira ngozi ya ndege imene inachitika pa 10 June 2024 kuno kunthungwa ku Nkatabe kumene Vice President Dr. Saulos Close Chilema anamwalira pamodzi ndi anthu ena 8.
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.